Pnawn da. Rwy'ch chi, straint o'r mwyaf i fi pnawn 'ma ydi cael 'ych croesawu chi gyd yma i wrando ar ddarlith blynyddol y fonesig Amy Parry-Williams. A dwi'n falch iawn o weld nyth y fonesig efo ni, a dwi'n croesawu chi'n gynnes iawn ato ni, a diolch i chi am dod. A braint fowr hefyd, wrth gwrs, wedi cael cyflwyno Rhidian, Dr Rhidian Griffiths i chi. Yn Abertawe mae'n wreiddi efo, o'r ymgartrefin Heredigion yn dydi ers blynyddoedd. Chi'n ymddeol, fuodd yn gweithio fel ceidwaith Llyfrau Preintiedig, ac yna'n gyfarwyddwr gwasanaethau cyhoeddus yn y Llyfrgell Genedlaethol. Dyn ni'm angen cyflwyno nachden, ma' dyn ni gyd yn gwybod, mae Rhidian yn un o hoelion wyth Cymdeithas Alawon Gwerin, yn drysorydd y pwyllgor gwaith ers blynyddoedd maith. Mae o'n ymchwilydd craff iawn yn hanesydd brwd ac wedi cyhoeddi'n heleth iawn y maes Cenni Gwerin a'r traddodiad emynyddol yng Nghymru 'ma. Mae ymchwil diweddaraf o, dwi'n meddwl, yn edrych ar fywyd Sir John Herbert Lewis, yr aelod seneddol. 'Dyn ni 'di arfer clywed yn do am y fonesig Bruce Herbert Lewis a'i chyfraniad mawr hi fel casglwr Alawon Gwerin. Ond fel ma' teitl darlith Rhidian yn ei awgrymu, falle bo' ni yn tueddu anghofio am gyfraniad Sir John Herbert Lewis. Felly dwi'n siŵr bo' ni gyd yn edrych ymlaen at clywed beth sy gen Rhidian i ddeud ac i ddysgu mwy. Felly croeso mawr ac diolch i'r dirnediad. Diolch yn fawr iawn i chi, Elen. Diolch yn fawr i chi am eich presenoldeb. I rhai ohonoch chi oedd yma gyne yng nghyfarfod Cymdeithas Carnhianog, fe fyddwch chi'n cydymdeimlo ac anodd iawn i'w dilyn. Ond dyma ni. Mae'n gwbl briodol yn bod ni yn hoes ni yn rhoi sylw i hanes menywod, a'i cyfraniad arbennig i Gymdeithas y byd. Maen nhw wedi cael eu hesgeuluso i gwthio i'r ffysgodion, dy ni ddim wedi wneud cyfri iawn o'i gwaith pwysig ac arloesol. A hwyrach, y dylwn ni felly ddechrau gydag ymddiheuriad mod i'n mynd i siarad am ŵr yn hytrach na gwraig. Yn enwedig o gofio, mae darlith ddanawdd y Gymdeithas Alawon Gwerin yw hon, ac mae menywod bu ar blaen y gad yn hanes casglu, diogelu ac ailgyflwyno Alawon Gwerin yng Nghymru. Mary Davies, Grace Gwynethon Davies, Annie Ellis, Jenny Williams, ac yn arbennig Ruth Herbert Lewis. Ac fyddech chi'n disgwyl, mae'n siŵr, mae am Ruth Herbert Lewis, plas Penicha Ceirwys, a dylwn i fod yn treithi heddi, fel mae Elen wedi awgrymu marod. Hi oedd y casglu'r mawr. Hi sy'n rhoi henw i'r cwpan sy'n cael ei ddyfarnu yn isydd y brif gystadleuaeth yn yr adran Alawon Gwerin ym mhob eisteddol genedlaethol. Diolch fydd, mae hi a'r arloes wragedd eraill wedi cael sylw manwl gan Wyn Thomas a hanner athro Wyn James mewn ysgrifau gwerthfawr sy'n goleuo eu cyfraniad ac yn cadarnhau na ddylen ni fyth syniad am waith menywod fel cefnogaeth i waith dynion yn unig. Ond weithiau, gall o'r y werth i ni ystyried hefyd gyfraniad y gŵr yn y cysgod fel petai. A dwi am drafod ychydig heddi ar gyfraniad gŵr a fi'n gefen mawr i'w wraig, fel y bu hithau yn gefen mawr iddo ynte. Cyfrinach a chryfder pob partneriaeth dda yw cyfraniad y ddau bartner fel ei gilydd. Ym hanes yn Alawon Gwerin mae Ruth Herbert Lewis le anrhydeddus, casglydd, ysgogydd, ysgrifennu a llywydd y Gymdeithas Alawon Gwerin. Fynnai neb am funud ddibrysio hynny. Ond y tu ôl iddi a hyd yr amser oedd ei phriod, John Herbert Lewis, gwleidydd a gŵr cyhoeddus yr oedd ei gyfraniad i'w genedl yn bwysig eithriadol. Ond yn gyfraniad y gellir yn hawdd i ddibrysio. Nid am fod cyfraniad pobl eraill yn bwysicach, ond am ei dyn anymwthgar i natur oedd Herbert Lewis, yn fawl i sêl dros y pethau oedd yn bwysig iddo, yn ddiorffwys i ymroddiad i sicrhau yr hyn oedd yn anelu ato, ond
a hyn yn anarferol iawn mewn gwleidydd, yn barod i roi'r clod ar lle blaenau i eraill. Mae'n gwbl briodol felly, yn bod ni yn dwyn ar gof i waith a'i gyfraniad. Fe fyddwn ni'n cael yn temtio bryd i'w gilydd i fwrw yn cas ar wleidyddion a gwir amlwg Cymru oes Victoria, am ei bod yn rhy barod i'w huniaethu hunain ar sefydliad Prydeinig ymerodrol. Mae'n wir mai o fewn byd gwleidyddiaeth San Steffan a daeth Herbert Lewis i frig i yrfa. Ond fi ddim eriod yn un i wadu i draws na'i Gymreictod. Roedd e'n ymfalchio er enghraifft yn ei berthynas teuluol â Thomas Jones Dinbych, un o brif arweinyddion y Methodisiaid yng Ngogledd Cymru ar ddechrau'r bedwaredd ganrif ar 15. Oedd yn brawd i hen nain Herbert Lewis. A mae Herbert Lewis yn cofnodi yn un o'i lythyrau at ei wraig i falchder o esbonio'r berthynas honno i Alfred George Edwards, esgob Llanelwy ac archesgob Cymru yn ddiweddarach. Wr nad oedd ei gefnogaeth i'r Gymraeg yn amlwg iawn. Yn ystod taith tren ar anodd y ddau ym mis Tachwedd 1910, a chofnodi syndod yr esgob o glywed y newydd. He was greatly surprised, medde Herbert Lewis. Ond nid helache yn unig oedd Cymreictod Herbert Lewis. Mae yrfa gyhoeddus yn dangos i fod yn gyson wedi ymgyrchu'n egnïol a diflino dros fuddiannau Cymru. O sôn am gryfder partneriaeth, mae'n werth nodi bod Ruth Herbert Lewis yn siaradwr gyhoeddus effeithiol iawn, yn ferch i'r aelod seneddol Rhyddfrydol W.S. Cain, wedi magu yn y pethau hynny. Byddai'n gymorth mawr i'w gŵr yn ei ymgyrchoedd gwleidyddol, yn amerch ar ei ran pan byddai angen. Yn yr un ffordd, yr oedd e'n rhannu diddordebau cerddorol i'w wraig. Yn ystod cyfnodau diflas yn y Senedd, a mae'n siŵr bod digon o'r rheini, difyrwch Herbert Lewis oedd llunio Emyn Donnau. Ac yn 1919 fe gyhoeddodd Cwmni Hughes a'i fab Wrecsam gasgliad ohonyn nhw dan y teitl syml Emyn Donnau. Yn nodweddiadol o gymeriad Herbert Lewis bod y llyfryn bach wedi ymddangos yn ddienw, heb awgrym pwy oedd y cyfansoddwr. A phan gyhoeddwyd tair o'r tonau yn llyfr Emynau a ddau gyfundeb Methodistaidd 10 mlynedd ar ôl hynny, chafodd ei enw ddim i roi uwch i pennau nhw. O ystyried i tarddiad ar feinciau'r Senedd, mae'n briodol taw tafwys yw enw un o'r tonau hynny, a'r unig un o'r tair sydd wedi goroesi i ganeuon ffydd, wedi priodoli gywir i Herbert Lewis. Yn Hydref 1893, fe aeth ar daith i fynyddoedd y Pyreneau yng nghwmni gyd aelod seneddol Tom Ellis a dau gyfaill arall, Frank Edwards a Diar Daniel. A dyma'r disgrifiad geir yn y cofiant i Herbert Lewis a gyhoeddodd i ferch Kitty Edward Jones yn 1958. Gyrrair Cedwar mewn cerbyd drwy fynyddu'r cyfarefol, gan fwynhau lliwiau llachar y coed ar lithrau'r bryniau. Ac Ellis yn dweiddi wrth weled golygfa newydd, yn bellti yn edrychwch, ond dydy o'n ardderchog. Weithiau, eisteddent ar fin y ffordd, yn canu Alawon Gwerin. Y croffwyd Daniel yn ei difyru a'i ddonioldeb, ac Ellis yn darllen i fynd o tro yn yr Eidal a gwaith Rysgyn. Pa bobl sy'n mynd ar ei gwyliau nawr a tro yn yr Eidal a gwaith Rysgyn yn ei pecynnau. Yn yr un modd, fe fydde Herbert Lewis yn cyfeilio ar y piano a'r organ i wasanaethau all mi herddau. Sôn am hynny ar ei wyliau gyda John Herbert Roberts, fe ei hun yn aelod seneddol, ac yn gyd frawd yng nghyfraith i Herbert Lewis. A mae'n ambell i gyfeiriad cerddorol yn yr ehebiaeth rhyngddo fe a'i wraig Ruth. Mewn llythyr dyddiedig, 15 o Dachwedd 1919, wrth fynegu obaith bod ei thaith hi, sef taith gasglu Alawon Gwerin, yn mynd yn dda, mae'n sôn am ginio'r prif weinidog, David Lloyd George, i'r aelodau seneddol Cymreig, ac yn manylu yn ferniadol ar y gerddoriaeth a ganwyd yno. Ac yna ar gefn y llythyr,
mae yna gyfieithiad i'r Saesneg o'r pennill mae'n hariad i'n ddenws. Cyfieithad Herbert Lewis 'i hunan, wi'n tybio. Rai blynyddoedd cyn hynny wrth gyfeirio at gyngerdd yn Nhriciath yn 1912, eto dan mawr Lloyd George, mae'n mynegi werthfawrogiad o ganu penillion ar werchog a chanu Alawon Gwerin gan bôr y pentre. Ac yn cytuno â barn Mary Davies am y nodyn uchel, oedd ac sydd o hyd mor annwyl gan gantorion Cymru. The top note will make a long and strong fight for survival. Ac oedd e'n cymryd diddordeb yn y teithiau casglu hefyd, pan oedd Ruth ar daith casglu Alawon yn Nyffryn Teifi yn haf 1913. Fe fynegodd i'w obaith i bod hi'n mwynhau ei siwrne. Maddeuwch i fi am beidio ar chyfieithu him. And picking up pearls as big as walnuts on the unexplored Tom Tiddler's ground which you are now prospecting. Wel, fydden ni ddim wedi gallu cyfieithu hynna, dweud y gwir. Ond yr hyn sy'n ddiddorol yw nid yn unig i ddiddordeb, ond i ddefnydd o'r gair prospecting. I chi'n defnyddio'r gair prospecting pan ych chi'n sôn am gloddio am air. Ac oedd e'n amlwg i fod fel Ruth yn gweld casglu'r Alawon Gwerin yn y cyfnod tyngedfennol hwnnw pan oedd y traddodiad yn cilio o'r tir a'r Alawon yn mynd dros o. Mae'n gweld hynny yn ddull o gloddio am air. I bartner yn y cwmni cyfreithwyr y sefydlodd yn Lerpwl oedd Alfred T. Davies. Ddath maes o law yn ysgrifennydd y Bwrdd Addysg yng Nghymru. Ac Alfred Davies yn gefnogol iawn i ymdrechion i gyflwyno Alawon traddodiadol Cymru yn yr ysgolion. Mae 'na lythyrau ar do awr yn toddi a Mary Davies yn annog hynny. A'r symudiad yna, yn sicr, olygodd i bod nhw'n cael eu trosglwyddo i genedlaethau o blant Cymru. Ond beth bynnag am y diddordebau cerddorol hyn, fel gŵr cyhoeddus y byddwn ni'n syniad am Herbert Lewis yn bennaf. Drychwch ar ei gofnod yn hwos hw, ac fe welwch rester o ffeithiau moel. I emi ar y 7 ar 20 o Ragfyr 1858 ym Mostyn, Sir y Fflint, yn unig fab Enoch ac Elizabeth Lewis. Gyrfa ysgol yn Nindych, Coleg Exeter yn Rhydychen, Prifysgol McGill yng Nghanada. Priodi yn 886 ac Adelaide, Eda, merch Charles Hughes, o deulu Hughes a'i fab cyhoeddwyr enwog Wrecsam. Wedi marwolaeth hi yn 1892, priodir Ailwerth yn 1895, a Ruth Kane, a magu merch a mab, Kitty a Mostyn, a'r ail wraig yma wrth gwrs oedd y casglydd. Hyfforddi fel cyfreithiwr. Ac yna, fel ych chi'n disgwyl mewn cofnodion o'r fath, rester o swyddi cyhoeddus. Cadeirydd Cyngor Sir y Fflint, 1889, aelod seneddol Rhyddfrydol dros Fwrdeisfeddi Fflint, 1892, yna'n aelod dros y Sir ac yn ddiweddarach yn aelod dros Brifysgol Cymru. Swyddi yn y Trysorlys, y Bwrdd Llywodraeth Leol a'r Bwrdd Addysg, yn y ddau achos olaf yn ysgrifennydd seneddol. Urfon farchog yn 1922 pan ymddeolodd o'r Senedd. Ac yna, marw ar y 10 o Dachwedd 1933. Un byd, cyfoes, yn byd ni heddi, sy'n tueddu i edmygu uchelgais ac i addoli llwyddiant, mae yna rywbeth ychydig yn siomedig yn y cofnod pwy yw pwy yna. Wedi'r ffyddan ei agosrwydd at Lloyd George, i oedd yn deyrngar iawn i fel ar hyd ei amser. Wel, oedd Herbert Lewis yn fwy teyrngar i Lloyd George nag oedd ffordd arall, ond stori arall yw hwnnw. Ar agosrwydd yna, welwyd ddim ohono fe'n dringo i uchelfanne'r llywodraeth. Chafodd o ddim swydd yn y cabinet. Fe wasanaethodd yn effeithiol fel un o chwiciad y Blaid Ryddfrydol, ond swyddi ysgrifennydd gafodd yn hytrach
ma swyddi gweinidog. Oedd e'n cael ei weld, mae'n debyg, fel un o wir trad y llywodraeth, ac nid un o'i chafridogion. Ond efallai nag oedd ei hunan ddim yn chwengich dringo'r ysgol ddiarhebol Liffrig. Barn Dr. Timothy Erasmus amdano yn ei ddoethuriaeth ar Herbert Lewis yw mai dyn pwysgor a gweinyddwr effeithiol oedd Herbert Lewis, ac nid dyn o eithriegais aruthrol. Eto, yn annisgwyl braidd mewn gwleidydd. Yn Rhagfyr 1905, pan ddath yr Rhyddfrydwyr i Rym yn dilyn cwymp llywodraeth Balfour a blaid o fewn y blwyddyn yn ennill detholiad yn ysgubol iawn, fe gyfaddefodd Herbert Lewis wrth ei wraig mai ryddhad iddo fyddai peidio a chael cynnig swydd yn y llywodraeth. Ac mewn llythyr arall ati yn yr un cyfnod, mae'n dweud mai pethau tlawd yw safle a grym o'i cymharu a'i chariad hi a'i phlant. A bydd e'n sgrifennu hynny mewn llythyr personol, nid i'w gyhoeddi, a does dim lle i gredu i fod e'n anidwys oherwydd mae'r ymadroddion o'r un britho i ohebiaeth a'i wraig. Ac eto i gyd, tu ôl i'r ffeithiau moel, who was who. Mae yna ddarlun o ymroddiad eithriadol i wasanaeth cyhoeddus ac o awydd gwirioneddol i wasanaethu Cymru. I llywodraeth leol, i chyfundrefn addysg, a'i sefydliadau cenedlaethol. Yn yr un llythyr yna cyfeirio si ato fe eisoes yn Rhagfyr 1915, lle roedd e'n awgrymu na bydde fe ddim yn dymuno cael swydd yn y llywodraeth, a'n dweud, wel, os bydde hynny'n dod i ddirrannu, beth bynnag fydde'n digwydd, swydd neu bido, it will make no difference to my serving Wales. Dyna oedd ei nod o amser. Os ymddyna mai arwriaeth, ym lle y mae'r gwasanaeth yna'n fwy amlwg, wel mae yna 3 maes penodol, a gallwn ni gyfeirio atyn nhw. Yn gyntaf, llywodraeth leol. Roedd Herbert Lewis yn gredwr cryf iawn mewn democratiaeth, a chyfle i bobl gymryd rhan mewn prosesau gwleidyddol. Cyfle'n wir i'r Gwerin feddiannu gwlad ei hunain. Yn wr ifanc fe gafodd Evan Pan Jones yn diwtor am gyfnod byr. Roedd e ddim yn rhannu radicaliaeth eithafol Pan Jones, ond mae'n debyg bod y cysylltiad yna wedi cyffroi tueddiadau gwleidyddol Herbert Lewis yn gynnar. Ac yn 1881, a gynta'n wr ifanc 22 oed, yn Llundain, yn cwblhau hyfforddiant cyfreithiol, byddai'n mynd i wrando ar ddarleuon yn y Senedd a chael argraff wael iawn yn enwedig o dir arglwyddi. Oedd e ddim yn cymryd at y tirfeddianwyr yma, oedd yn siarad mor ffroi uchel ac yn difrio i tenantiaid bob cynnig. Oedd Herbert Lewis yn reddfol yn ochri gyda'r tenantiaid. A fe fynegodd y gobeith mewn llythyr at Pan Jones, a bydde y tir arglwyddi yn cael ei ail-greu yn fuan iawn ar sail gwbl ddemocrataidd. Yn 1881 sgrifennor hynny i mi'n dal i ddisgwyl. Ar ymweliad ar Unol Daleithiau, chydig yn ddiweddarach, fe gafodd argraff dda iawn yr system addysg. System addysg oedd yn caniatáu i blant, cyfoethogion a phlawd, eistedd ochr yn ochr yn yr un dosbarth a derbyn yr un addysg. A hynny yn lliwio i ddelfrydau ar gyfer Cymru. Ac oedd e'n credu gryf yng ngwerth y lleol. Yn 1907, er enghraifft, fe brynodd y darn o dir lle safai capel bach Pen y Cefn ger Ceirwys. Capel oedd a chysylltiadau teuluol iddo fe, oedd ei daid wedi bod yn flaenor yna, ac fe gyflwynodd y tir i'r capel. Chydig blynyddoedd yn ddiweddarach, oedd e'n anfon cyfraniad o gini i gefnogi'r
capel, doedd e ddim yn aelod yno, mae'n cael ei restru yn yr adroddau blynyddol, yr unig un dwi wedi weld i'r capel yno, a'i gyfraniad o gynni yn 1913 oedd gynni yn gyfwerth a cannoedd yn sicr heddi. Roedd deddf Llywodraeth leol 1888 yn allweddol bwysig yn hanes Cymru. Hon oedd y ddeddf arweiniodd at sefydlu cynghorau sir, at greu cyfundrefn o lywodraeth leol. Beth bynnag yn barn ni am lywodraeth leol, yr oedd hynny'n gam pwysig ymlaen, ar oedd yn torri'r hen batrwm o lywodraeth etifeddol gan deuluoedd fonheddig oedd wedi bod yn adon heddwch ers cenedlaethau. Oedd y ddeddf yma yn rhan bwysig iawn o aeddfedrwydd gwleidyddol a gweinyddol y genedl. A fel hynny, mae'n sicr a bydde Herbert Lewis oedd yn un o bobl mudiad Cymru Fydd yn y cyfnod yma, yn ei gweld hi. Ychydig ar ôl hynny, wrth gwrs, fel sefydlwyd yr ysgolion sir. A fe gafodd Cymru gyfle i feithrin pobl, bydde wedi derbyn addysg, ac wedi canbwyso i gyflawni swyddi gweinyddol o fewn fframwaith newydd llywodraeth leol. Fe ddaliodd i barch at lywodraeth leol ar hyd yr amser. Oedd e'n gadeirydd, fe oedd y cadeirydd cyntaf ar gyngor Sir y Fflint, pan sefydlwyd y cyngor yn 1889, am 4 blynedd, yn gadeiru uchel iawn i barch gan bobl o bob plaid. Fe ildiodd y gaderyddiaeth ar ôl mynd i'r Senedd, ond fe barhaodd yn aelod o'r cyngor tan 1913. Gyglo i waith ar y cyngor a'i waith yn y Senedd. Ond mwy na hynny, yn sgil y ddeddf Llywodraeth leol oedd yn mynegu gweledigaeth flaengar, gweledigaeth bwysig, a ni wedi bod yn gwrando ar chwip o Darlith yn sôn am seneddau o Wenglyn Dŵr. Ac i ni'n tueddu meddwl, wrth gwrs, o wel, bod na fwlch, wel, a dyfynwyd, bwlch o 600 mlynedd nes bod ni'n cael yn senedd yn hunain. Ddim yn hollol. Yn 1888, mewn canhadledd ryddfrydol yn y Drenewydd o blaen etholiadau cyntaf y Cymru Sir, oedd Herbert Lewis yn amlinellu'r posibilrwydd o fesur o hunan lywodraeth i Gymru, ar sail y cynghorau sir. Yn yr un flwyddyn, oedd e'n dweud fel hyn, y mae adran 81 o'r ddeddf Llywodraeth leol 1888 yn ei gwneud yn bosibl i gyd bwysgor o gynrychiolwyr o'r cynghorau sir ymffurfio i unrhyw bwrpas y mae ganddynt ddiddordeb cytun ynddo, gallai cyngor o'r fath wneud gwaith dda. Roedd e'n amlinellu y syniad o gyngor cenedlaethol. O leia 30 mlynedd cyn bod rhyw fath o gyngor cenedlaethol yn cael ei sefydlu. Ond cyngor cenedlaethol wedi wreiddio yn holl gynghorau sir Cymru. A thrwy hynny, wrth gwrs, yn creu unoliaeth naturiol o fewn y genedl. A dyma chi'r enghraifft, ceir swm o 75,000 y flwyddyn oddi wrth diroedd y goron yng Nghymru. A chredaf nad yw rheolaeth ar y rhain yn dda iawn. Ar wahân i gyflogaeth swyddogion, nid oes dim o'r arian yma yn cael ei wario yng Nghymru. Dyna beth ardderchog fyddai rhoddi'r arian yma i gyngor cenedlaethol Cymreig at amcanion cenedlaethol. Byddai'n dweud hynny bron 120 o flynyddoedd yn ôl, mae'n dal yn ddadl fyw am diroedd y goron. Mor flaengar, mor llawn gweledigaeth. A fe lwyddodd i gael 2 gynhadledd o gynrychiolwyr, felly ond bod bwrdd Llywodraeth leol San Steffan wedi gwrthod cefnogi'r alwad am gyngor unedig, a rhwyddodd e ddim i gael amser seneddol i gyflwyno mesur i gefnogi hynny. Falle bod ni'n dueddol o weld Cymru Fydd yn fethiant, ond allwn ni ddim dibrysio i gweledigaeth nhw, gweledigaeth flaengar. Yr ail faes y gallwn ni roi sylw iddo fe yw addysg. Yn dilyn
deddf Llywodraeth leol 1888, fe gafwyd deddf addysg ganolraddol a thechnegol 1889. Ac yn sgil y ddeddf honno, y sefydlwyd yr ysgolion sir, wrth gwrs. Ond yr oedd Herbert Lewis yn credu'n gryf hefyd yng ngwerth addysg dechnegol a thechnolegol. Yn ogystal â'r addysg glasurol, rydyn ni'n tueddu meddwl am yr ysgolion sir falle ai pwyslais yn arbennig ar yr addysg glasurol, addysg lenyddol, yn fwy na'r ochr dechnegol. Ond roedd Herbert Lewis yn gweld gwerth arbennig yn yr ochr arall. Roedd e'n gadeirydd ar y cydbwyllgor addysg sefydlwyd yn Sir y Fflint yn sgil y ddeddf yna'n 1889, a Sir y Fflint oedd y sir gyntaf ym Mhryden i sefydlu dosbarthiadau technegol yn sgil y ddeddf. Yn ddiddorol, y Sir y Fflint hefyd oedd ar flaen y gad o ran sefydlu ysgolion uwchradd cyfrwng Cymraeg yng Nghymru mewn cenhedlaeth arall. Falle bod 'na ryw waddol o frwdfrydedd Herbert Lewis. Fe gafodd gyfle i ddylanwadu ar faes addysg ar ôl 20 mlynedd yn y Senedd, pan gafodd ei benodi yn ysgrifennydd seneddol y Bwrdd Addysg yn 1915, ac aros yn y rôl yna nes iddo yn ddeuol yn 1922. Ond yr oedd profiad y tu ôl iddo fe, nid rhywun yn cael ei luchio i swydd oedd yn hollol ddierth iddo fe. Oedd profiad o weithredu o fewn i sir ei hunan, o weithredu deddf 1889 o fewn i sir ei hunan. Mwy na hynny, oedd wedi cymryd diddordeb ar hyd yr amser yn ysgolion y sir ac wedi cefnogi'r ymdrechion o blaid addysg dechnegol. Ac un o'r pethau nath fel ysgrifennydd y Bwrdd Addysg oedd sefydlu pwyllgor ar ymchwil ddiwydiannol, yn y gobaith o ddod â prifysgolion a diwydiant yn nes at ei gilydd. Oedd hyn yn ganol y Rhyfel Byd Cyntaf. Ond geiriau Herbert Lewis yn hollol onest oedd bod yr Almaenwyr yn llawer iawn gwell o ran 'u haddysg dechnegol, a bod isie i ysgolion Pryden a Chymru wrth gwrs ddilyn ar un llwybr. Gafodd ran bleunllaw wedyn ni yn sefydlu Comisiwn Halden i ymchwilio i sefyllfa ac anghenion Prifysgol Cymru. Comisiwn ddylanwadol yn drwm ar ddatblygiad y Brifysgol Genedlaethol, wrth gwrs, wedi 1918. Ac yn y Bwrdd Addysg, yn y cyfnod yna, yn ystod yr Rhyfel Byd Cyntaf, oedd e'n cydweithio gyda hanesydd H.L. Fisher, awdur cyfrol awr ar hanes Ewrop. Fe oedd llywydd y bwrdd. Oedd e'n meddwl y byd o Herbert Lewis wrth ymddeol o'r swydd, oedd e'n canmol y gwaith Herbert Lewis i'r uchelion. Oedd y ddau ohonyn nhw, nid yn unig yn fodlon cynllunio, ond mynd i bobman i hyrwyddo eu cynlluniau, i siarad, i ddarbwystro pobl, i esbonio i bobl beth oedd i'w nod. Deddf Addysg 1918, un o'r methiannau mawr, oedd y ddeddf wreiddiol petai di wedi cael ei ffasio yn ei chyfanrwydd, bydde honno wedi sefydlu cyfundredd addysg y blaengar a datblygedig. Yn un peth, a bydd weithredwyd hyn, godwyd oedran gadael ysgol i 40. Oedd hyn yn beth oedd yn bwysig yn olwg Herbert Lewis, o pobl yn cael mwy o addysg, ond hawl i awdurdodau lleol godi hynny i 15. Yn unol ar ddeddf, a roedd na gyfle i awdurdodau lleol sefydlu ysgolion parhad. Cyfle i fechgyn mewn gwaith, yn enwedig rai ddath nôl o'r rhyfel i swyddi mewn diwydiant i barhau eu haddysg, ac y syniad o gael ei ryddhau am ddiwrnod o wythnos i gael diwrnod o addysg i helpu i datblygu nhw yn eu swyddi ac yn eu gwybodaeth dechnegol. Rhannol iawn
i llwyddiant yr ymdrech arbennig yna oherwydd dyfodiad dirwasgiad economaidd yr 1920au. Yn drenu mawr ac yn Sion bersonol i Herbert Lewis oherwydd yr oedd e wedi gweld gwerth hyn. Ac mae'n berffaith wir bod cyfundrefn addysg Prydain gyfa wedi colli mas oherwydd diffyg datblygu ysgolion technegol mewn cyfnod cynnar fel hynny. Ond fe nath, yn sgil y ddeddf hwnnw, sefydlu cynrychiolaeth seneddol i Brifysgol Cymru, ac fe'i hunan gynrychiolodd Brifysgol Cymru yn y Senedd am 4 blynedd o 1918 hyd i 1922. Nawr, mi allech chi feddwl taw ryw addurn oedd hynny. Ond, fel aelod seneddol dros y Brifysgol, fe sicirhaodd cynllun bint am bint, lle bydde'r llywodraeth yn cyfrannu pint am bob pint oedd yn cael ei gyfrannu gan yr awdurdodau lleol yng Nghymru. Chi'n gweld, mynd nôl at y gwreiddiau i llywodraeth leol eto. Ymdrech eto i ddwyn diddordebau llywodraeth leol ac addysg a'r cenedlaethol at ei gilydd i gymathu'r rhain, ac ymdrech i gael gan Gymru berchenogi i phrifysgol ei hunan wedi gwreiddio yn y cynghorau lleol. A hynny bwysig iawn, oedd Herbert Lewis yn sylweddoli bod Cymru ar i'w duedd yn bob sir i fynd ar wahân, a ddim yn cadw'r unoliaeth i. Trwy'r cyfan, yr oedd yn dangos i ddawn i gynllunio'n dawel ac i ddwyn perswad ar bobl. A trydydd maes, fi am roi chydig o sylw iddo, yw ei waith ar ran sefydliadau cyhoeddus Cymru, yr amgueddfa genedlaethol ac yn arbennig y llyfrgell genedlaethol. Nawr, sech chi'n holi yma pwy oedd sylfeinydd y llyfrgell genedlaethol, os byddech gyda chi ateb o gwbl, mae'n debyg taw Sir John Williams fydda'r ateb. Fe oedd y casglwr mawr, fe gafodd afel a lawysgrifau penjarth, fe ddath â llyfrau cynnar Cymru at ei gilydd. Fe ddiogelodd i ni yr unig gopri sy'n bod o yn y llyfr hwn, y llyfr pryntiedig cyntaf yn y Gymraeg. Ond un peth yw creu casgliad. Peth arall yw gosod sylfaen i sefydliad, nid y brics o'r morter, ond sylfaen bodolaeth. Chi dameg gweth o adeiladu llyfrgell, ni bai bod â chi ffordd o'i chynnal hi o flwyddyn i flwyddyn. A dyna gyfraniad allweddol Herbert Lewis. Mi ddylai fe gael ei enwi yn gyd sylfeinydd y llyfrgell genedlaethol ac i raddau llai ar amgueddfa genedlaethol. Nawr, nid peth newydd ym myd gwleidyddiaeth yw pledio anhegwch i Gymru. Mae'n rhan o'n disgwrs ni o hyd, fformwla Barnett, HS2 a phob math o bethau tebyg. Mae'n anhegwch oesol. Yn hyfnod Herbert Lewis, un agwedd ar yr anhegwch hwn, oedd nad oedd Cymru yn derbyn cyfran o grant amgueddfeydd blynyddol y Llywodraeth. Hwnna oedd yr enw Museum Grant. Roedd Lloegr, yr Alban, ac Iwerddon yn cael. Ond yr esgus oedd, yr esgus pam nad oedd Cymru, a pwy fysa'n meddwl, o wylodd Llundain yn gallu darparu dros Cymru. Yr un hen stori. Fel byddai Hywel teulu fi yn dweud yw pethau ddim yn newid. Ond fe brofodd Herbert Lewis i wyllnwch yn y mater yma. Doedd e ddim yn un i siarad yn aml yn y Senedd, gŵr digon distaw at ei gilydd, ond pan oedd e'n siarad i bwrpas. Ac fel deiargu yn gafel mewn asgwrn oedd rai yn ei alw yn parliamentary terrier. Fe ath ar ôl y mater yma, dro ar ôl tro am flynyddoedd, ystod pobl wedi hen laru. Pryd yr oedd Cymru mynd i gael cyfran grant yr amgueddfeydd i sefydlu amgueddfa a llyfrgell genedlaethol, oedd e'n cael, fel gallwch chi ddychmygu, i siar o watwar. Pan fydde fe'n sôn am Gymru fel cenedl, ymateb ambell un fydde, a ble mae ffridddinas i te? Anhegwch na chywirwyd tan 1955 wrth gwrs,
pan gyhoeddwyd Caerdydd yn swyddogol yn Brifddinas Cymru, ac un enghraifft o'r anhegwch oesol. Ond, roedd gan Herbert Lewis, ac yma dwi'n credu y mai wir arwriaeth, oedd ganddo fe amynedd di-ildio. Ac iddo fe, mater o gyfiawnder oedd hyn, nid mater o gyllid na chyfleistra. Oedd, yr oedd angen sefydlu amgueddfa a llyfrgell cenedlaethol i Gymru, i fodloni llawer o bobl oedd wedi bod ar blaen y gad yn yr ymgyrch, o roedd angen codi cartrefi i ddiogelu pethau gwerthfawr yn y traddodiad Cymreig. Ond y gwir yn meddwl Herbert Lewis oedd bod sefydliadau cenedlaethol yn hanfodol bwysig os am fagu unrhyw hygrededd i'r gosodiad fod Cymru'n genedl. Ar sail natur Cymru'n genedl, yr oedd e'n apelio am gyfran o'r grant amgueddfa. Y grant ddath yn y diwedd i gefnogi'r ddau sefydliad. Y ddau yn cael eu sefydlu yr un diwrnod trwy siarter frenhinol y 15 o Fawrth 1907. A'r siarteri hynny yn anarferol iawn yn cael ei rhoi mewn ymateb i betisiwn y bobl. Dyna yw geiriad y siarteri. I betisiwn y bobl. Yn sicr yn achos y llyfrgell, a falle yn achos yr amgueddfa. Mae hynny'n anarferol. Yr rhan fwyaf o lyfrgelloedd cenedlaethol yn sicr wedi cael eu sefydlu ar sail casgliad preifat neu gasgliad brenhinol. Anarferol iawn yw cael sefydlu sefydliadau cyhoeddus ar sail petisiwn y bobl. Roedd cael siarter ar sail petisiwn y bobl yn benllanw mudiad democrataidd oedd yn adlewyrchu cred Herbert Lewis a'i debyg yn hawl ddemocrataidd pobl Cymru, oedd yn llifo trwy llywodraeth leol ac addysg a'r sefydliadau cenedlaethol. Ond oedd ddim yn tynnu sylw at ei rôl. Fe dderbyniodd swydd is-lywydd y llyfrgell a gweithio'n ddyfal iawn, ond oedd e'n mynnu bod Sir John Williams am ildio y llywyddiaeth i Herbert Lewis. Mae yna dystiolaeth o hebiaeth yn ymwneud â hyn. Na, oedd e'n mynnu taw Sir John ddyle fod yn llywydd a fynt yn is-lywydd. Ond fel is-lywydd, oedd e'n dangos i ddoniau diplomyddol. Oedd e'n dylanwadu ar bobl gefnog fel y chwiorydd Davies, Grigynnog, i roi arian i brynu pethau gwerthfawr i'r llyfrgell. Y Beibl, welwch chi, a hyn o bryd yn cael ei arddangos, y Beibl mawr 1.39, mae yna 2 gopi, un o Gaergrawnt ac un o'r llyfrgell. Cael ei arddangos yn y llyfrgell ar hyn o bryd. Herbert Lewis berswadiodd chwiorydd Grigynnog i gyfrannu'r arian miloedd yn 1922, fydd e'n filiynau pum i brynu'r Beibl yna. Ond yn bwysicach na hynny, efallai, Herbert Lewis yn anad neb sicrhaodd bod Cymru'n cael hawl dan ddeddf hawlfraint 1911 i adneo statudol i dderbyn copi o bob llyfr newydd oedd yn cael ei gyhoeddi. Oedd y cyhoeddwyr yn llwyr yn erbyn gorfod troi i Gymru. Yn ymwol yn troi i'r Llyfrgell Brydeinig, neu'r Amgueddfa Brydeinig, Prysenig, ac i'r Alban. O na, ddim i Gymru. Herbert Lewis ath i'r trysorlys a mynnu bod y trysorlys yn cefnogi hawl Cymru i gael llyfrau dan y ddeddf yna. Ac roedd e'n gweld hynny fel hawl genedlaethol. Nid dim ond cyfleustra, nid dim ond ffordd i adeiladu'r casgliad, ond hawl genedlaethol. Oedd e'n apelio yn gyffredinol am gefnogaeth i lyfrgelloedd, a fe liwiodd trwy'r Senedd ddeddf oedd yn gallu ogi awdurdodau lleol i wario mwy na gwerth treth o geiniog yn y bunt ar lyfrgelloedd. A fe ddath yn un o'r ychydig bobl o Gymru i fod yn llywydd Cymdeithas y Llyfrgelloedd trwy Bryden. Wedi damwen ddifrifol a gafodd yn Hyffiniau Aberystwyth yn 1925. Fe fu Herbert Lewis yn gaeth rhyw gartre
am rai blynyddoedd, am weddill urfan yn gwirionedd. Bu raid iddo fe'n cilio o fywyd cyhoeddus, ond oedd e'n cadw diddordeb byw yn y byd a'i bethau, cadw diddordeb byw yn y datblygiadau cenedlaethol a chirwladol. Yn dal i ddarllen yn eang, yn dal i sgrifennu, yn dal hefyd i feithrin i fywyd ysbrydol, ac yn rhannu llawer ar bobl oedd yn ymweld ag e. Ac fe ddywedodd ar archesgob Egi Edwards amdano fe ar ôl i farw, a roedd e'n hynod o chynaws, mi allech chi drafod gydag e eich bod chi'n gwybod i fod e'n anghytuno phopeth o'ch chi'n credu ynddo fe. A roedd e'n ddyn hynaws cyfeillgar, a fe gadwodd hynny hyd y diwedd. A'i ddiddordeb byw oedd e'n poeni yn ystod misoedd cynnar 1933 am ddatblygiadau ar gyfandir Ewrop, ac yn rhagweld y peryg o ryfel byd eto ac yn arswydo. Nawr fydde'n hawdd i ni feddwl a gallai fe fod wedi colli golwg ar Gymru wrth ringo'r ysgol y myd gwleidyddiaeth. Ma' 'na Gymru sydd wedi gwneud hyn. Nath e ddim o hynny o gwbl. Fe fodlonodd ar swyddi canolig o fewn y llywodraeth, ond gweithredu'n effeithiol iawn ynddyn nhw, a dylanwadu trwy hyn. Fe ymroddodd hyd yr eitha i wasanaethu yn enwedig lle roedd e'n gweld cyfle i wella sefyllfaoedd yng Nghymru, llywodraeth leol, addysg, sefydliadau cenedlaethol, yr amgueddfa, y llyfrgell a'r brifysgol. Ar lawer golwg yn bersonol, dyn ar encilion, cymharol brin i eiriau, ddim yn cadw sŵr yn y Senedd. Ond fel y dywedodd y North Wales Times adeg I farw yn Nhachwedd 1933, do bryn y gweithiodd neb yn fwy nac yn fwy egnio o blaid Cymru a'i sefydliadau yn y Senedd. Chwarter canrif yn ddiweddarach, fe adleisiwyd hynny gan Ben Bowen Thomas yn y deyrnged yma. Gwasanaeth fu'n arwyddau'r ei fywyd o'r cychwyn cyntaf. Nid ystyriodd hi'n ddi-raddiol I fod yn oruchwyliwr ysgol elfennol, nac yn athro ysgol Sul, nac yn gefnogydd llyfrgell mewn festri capel. Nid ymffrostiodd y ffaith wrth fyrddau'r cyfoethogion, nac yn henteddau'r dylanwadol ar galluog. Mawrygodd y fraint o'i hunaniaethu ei hun ag ymdrechion clodwyw I gyd ddynion pwy bynnag oeddynt, a beth bynnag I hysad. Yn ei gyfrol Crwydro Brycheiniog, mae Alun Llywelyn Williams yn adrodd fel yr aeth I chwilio am Ben Caerelen, a ffermdy lle ymagwyd Carnhianawg. Oedd y Cymdeithas Carnhianawg oedd yma o'n blaen I gynne. Ac mae Alun Llywelyn Williams yn cael cwmni Mr Jones fferm y Goetre I warwen at y ffermdy. Mr Jones yn dweud I fod e'n hoff iawn o hanes, ac yna'n ychwanegu, wrth gwrs, does dim diben i'r peth nag oes. Ond mae gwybod am yr hen bethau mae'n gwneud bywyd yn fwy difyr. Mae byd addysg a llywodraeth leol wedi newid yn ddirfawr ers amser Herbert. Mae sefydliadau brwydrodd o'i plaid wedi esblygu a mynd I gyfeiriadau newydd. Yn ffodus iawn yn dal gyda ni hyd yma. Mae yna fugeiliad newydd wedi bod ar yr hen fynyddoedd, meddyliwch I hi, o fewn y dyddiau diwetha, I ni wedi colli un o'r anwylaf ohonyn nhw, fi'n tywydd y Llyfrgell Genedlaethol am 12 mlynedd, y Dr Gwyn Jones. Uchel iawn I barch. A dyn ar lawer golwg, oedd yn etifedd yr un gwerthoedd a Herbert Lewis. Falle, mae gen I ddim yn gweld perthnasedd gwaith pobl yn y gorffennol, na pherthnasedd I barn a'i meddylfryd erbyn hyn. Ond,
os oes gwerth o hyd i'r gwreiddiau. Ac os yw'r hen bethau, chwedl Mr Jones o Goethe, yn gwneud bywyd yn fwy difyr. Gobeithio bod rhannu rhywbeth o hanes Herbert Lewis wedi gwneud y munudau diwethaf hyn yn fwy difyr i chi. Gobeithio hefyd i ni eich darbwysio o werth rhywun ar gof, gyfraniad arbennig, yr arwr anghofiedig hwn. Anghofiedig efallai, ond nid anghofiadwy ni. Diolch yn fawr i chi am ddod ac am wrando. Wel, gai ddiolch yn ofnadwy chi, Rhidian, o wylo calon, am eich amorig ddiddorol iawn ynde. Dwi'n siŵr y byddai'n fantes fawr i ni heddiw pe bydde gwleidyddion Cymru yn ogystal â arweinwyr addysg ni, arweinwyr sefydliadau cyhoeddus ni, yn dod i wybod mwy am bobl fath o Sir Herbert Lewis, bobl eu gweledigaeth a'i gwerthoedd nhw. Diolch, Rhidian. Da ni bob amser yn dysgu rhywbeth, dwi'n teimlo bod yn dysgu rhywbeth bob tro wrth wrando ar Rhidian yn ffeithio fy rai ni gwely, neu di dod mewn sgwrs efo fo. Mi fydd Rhidian yn rhoi cyflwyniad yn ystod cynhadledd Cymdeithas Alawon Gwerin y diwedd mis Medi, Rhidian yn ogystal â rai eraill o gymwynaswyr y Gymdeithas. Mae'r gynhadledd yn cael ei chynnal yn ystod penwythnos ola, dwi'n iawn, Syched yr Hugain a 7 yr Hugain o Fedi, yn y drwm ac yng nghanolfan Merched y Wawr yn Aberystwyth. So mae'n groeso cynnes i chi ddod, os ydych chi'r hyd. So ni falch iawn o'ch fel chi. Os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth, dwi'n siŵr ydy'r Rhiannon rhoi chi ar ben ffordd. Ond diolch i chi am ddod f'nawn yma, a mwynhewch weddill y swyddfa. Diolch yn fawr iawn.